Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Амобилтә госпиталь аҟынтәи згәабзиара шьақәыргылаз раԥхьатәи апациентцәа быжьҩык ылырҩааит. Абри атәы иҳәеит агоспиталь аинфекциатә ҟәша аиҳабы Альберт Татаркулов. Урҭ ргәабзиара ҭышәынтәалоуп. Дара аханатә агоспиталь ахь ианааргаз рҭагылазаашьа бжьаратәын, иҳәеит иара. Иахьазы агоспиталь аҿы ишьҭоуп 50-ҩык ачымазцәа. Урҭ рахьтә 26-ҩык аинфекциатә ҟәшаҿы. Ҩымз ирылагӡаны Тҟәарчал араион аҿы 150-ҩык инарзынаԥшуа акоронавирус чымазара рыхьит. Гәдоуҭатәи агоспиталь ахь идәықәҵан 20-ҩык. Аиҭар иҟоу амобилтә госпиталь ахь зҭагылазаашьа бжьаратәыз ҩыџьа. Ргәабзиара шьақәдыргылахьеит 47-ҩык. Иахьазы Тҟәарчал араион аҿы ачымазара ҿкы рыхьуеит 82-ҩык. Урҭ зегьы иахәҭоу амедицинатә цхыраара рырҭоит. Убасгьы ахәышәтәырҭаҿы ПЦР анализқәа ҟарҵоит. Арахь изымаауа аҳақьымцәа рыҩныҟа инеины анализқәа ргоит. Иҳадҵало даара ирацәаҩуп, абри ҳахәышәтәырҭа аиҳабы Лали Ҭамаӡе-иԥҳа ҳаԥхьа днаргыланы, зегьы ишҳалшо ҳҭагылазаашьа иҵегьы хәыҷык ҳаиқәшәазҭгьы, уажәы нас абри ҳахәышәтәырҭаҿы аиҭашьақәыргылара цоит, хәыҷык ҳҭагылазаашьа мариам, убри азыҳәан ишҳалшо ала, мышкы абрахь иадҵалоит 30-ҩык инареиҳаны ачымазцәа, ус ашоура змоу, нас абри, ну, ашьақәыргыларазы анализқәа ҳго ачымазцәа. Ара ишьҭахьоу уажә аӡәгьы даҟаӡам, аха абри 10 мшы еиҭагӡаны убыс ишьақәыргыланы иҟоуп, иааҳартырц 15-ҩык рҟынӡа иахьышьҭаҳҵо аҭыԥ. Аҳақьымцәа иҵегьы ирацәаҩны иҳамазар бзиан, аха абыржәы иҟоу уи ҳара ҳаихьӡартә ҳауп, абри аус злаҳауа иахьаҳуа, ҳара аус зуа ҳа ҳус наҳагӡартә ҳауп. Зегьы ааидкылан абри ҳабольница аҟны 150-ҩык рҟынӡа аус зуа ҳауп. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы иқәыргылоуп агенератор. Уи иалнаршоит ахәышәтәырҭа зегьы афымца лашара андырцәалак еиԥҟьарада аиқәыршәара. Ишәгәалаҳаршәоит, жьҭаарамза 13 инаркны аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ишрыдыркыло акоронавирус чымазара зыхьуа ауааԥсыра. Ахәышәтәырҭа еиқәыршәоуп иахәҭоу ахәшәқәа зегь рыла. Ақалақь ахада Беслан Ешба ахәышәтәырҭаҿы даныҟаз ажәа риҭеит афымца лашарала аиқәыршәаразы иаҭаху амыруга ақәыргылара шалыршахоз. Иахьа иаҳзықәдыргылеит афымца аазҵо алашара анаам. Даара иҳахәоит, даара ианаамҭазгьы иаҳзықәдыргылеит, избан акәзар, чымазцәа, нас, абри аҳауа рызҭо, акислород рызҭо аппаратқәа зегьы афымцала аус руеит. Афымца аныцәалак, аҳауа аазҵо, аҳауа назго аппаратқәа аусура ианаҟәыҵлак, ачымазаҩ изеицәахоит, инаҳауа анымнеилак, деицәахоит, деиҭасуеит. Уҩыза аҭагылазаашьақәагь ҳаман абыржәы ааигәа, нас, 20 минуҭ, сааҭк аҟара алашара дырцәеит, нас хәыҷык ачымазцәа еицәахеит. Абри аҳауа ани иҟоу ачымазцәа. Убри азыҳәан, нас, ианаамҭаз иаҳзықәдыргылеит, ахьҭақәагь ҟалоит, уажәшьҭа аӡынра аауеит, иаҳа ирласны идырцәо иалагоит алашарагьы, ианаамҭаз иаҳзықәдыргылеит, ҩымш-хымш рыла абас ҳанрыҳәа, ианраҳҳәа, ақалақь аиҳаби ихаҭыԥуаҩи, ҩымш-хымш рыла иалагӡаны иаҳзықәдыргылеит. Нас уи адагьы аԥхаррагьы, алашара рыцәара аԥхаррагьы ҟалаӡом, иара асотрудникцәагьы, ачымазцәагьы, нас, ахьҭа иакуеит. Абри алабораториа анализқәа ахьыҟарҵо, абра аус зуа аппаратқәагьы убырҭгьы, нас, афымцала аус зуа рацәаны иҟоуп, алашара андырцәалак, урҭгьы русура аанкылоит, убри азыҳәан, зынӡаск ианаамҭаз иаҳзыҟарҵеит. Аԥсны ауааԥсыра афымца лашарала еиқәзыршәо Егрытәи агидрофымца станциоуп. Иара аус азыруа аӡҭачы Қырҭтәыла аҩныҵҟа иҟоуп. Уи аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы, аҩашаҽны аӡҭачы аҿы иҟан ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» анапхгара ахаҭарнакцәа, зхадараҿы адиректор хада Михаил Лагәуа дыҟаз. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Асовет Еидгыла анџьнырцәа рыхшыҩ Егрытәи агидрофымца станциа аргыларазы еиҿнакааз апроект уникалтәын уи аамҭазы. Ашьхақәа рыбжьара абетон ҭӡы ҭартәаны Егры аӡиас ааныркылеит агидрофымца станциа аус анарурц азы. Убри аахыс акыр аамҭа цахьеит. Уи иахҟьаны аӡҭачы аанызкылои изҭалан илбаауа атрубақәеи рҭагылазаашьа уашәшәырахо иалагеит. Уажәы амашәыр ҟалар ахьалшо аҭыԥқәа шьақәдыргылоит Москватәи анџьнырцәа. Дара имҩаԥырго агәаҭарақәа ирыдхалар алшоит ҩымз инарыцны. Анаҩсоуп агидроелектростанциа аанкыланы, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара анхацдыркуа. Уи аамҭеи аӡынреи Аԥсны ауааԥсыра фымца лашарада иаанымхарц азы аиҿкааратә усқәа рыӡбара иазкын ареспубликатә унитартә наплакы Амшын Еиқәа фымцамч адиректор хада Михаил Логәуеи аԥсуа нџьнырцәеи аӡҭачы ашҟа рнеира. Михаил Логәуа иҳәеит излацәажәоз азҵаарақәа рзы гәаанагарак ишазнеиз. Убри аан иазгәеиҭеит Аԥсны ауааԥсыра афымца лашара еиҷаҳарала рхы иадырхәарц шахәҭоу, ианаамҭоу ишшәатәу инаҳхуа афымцамч ахәԥса. Аиԥылараҿ убасгьы иӡбан аӡын аамҭазы афымца лашара анмаҷхо иҟаҵатәу азҵаарақәа. Егрытәи агидрофымцатә станциа аҟны аиҭашьақәыргылатә усурақәа рымҩаԥгара алагара азгәаҭоуп ҳазҭало ашықәс ҿыц инаркны. Егрытәи агидрофымца станциа аус азыруа аӡиа есышықәса уажәааны иахьмаҷхо анаҩс иҟоуп даҽа проблемакгьы, иара аҵаны еизеит анышәи аԥслымӡи, иааидкылан иугозар, уи 300 000 куб иреиҳауп. Аӡҭачы аҵа дмрыцқьаӡац астанциа аусура иалагеижьҭеи, уажәы уи рнапы алакуп Голландиатәи анџьнырцәа. Дара ртехнологиа инақәыршәаны аԥслымӡи анышәи рҭыгара иалагоит атрубақәа рыла. Иааидкыланы аӡҭачы иҭыгатәуп 2 миллион куб анышәи аӡи. Арҭ аусурақәа рхыркәшара иадхалар алшоит шықәсык. Ари ауси егьырҭ аиҭашьақәыргыларатә усқәеи рышьҭахь Егрытәи агидрофымца станциа 25-30 шықәса аусура акгьы аԥырхагахаӡом. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Август 1 инаркны 600 000-ҩык атуристцәа Аԥсны иаҭааит. Абри атәы иҳәеит атуризм аминистр Ҭеимураз Хышба Аԥсуа телехәаԥшраҿы имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы. Иара иажәақәа рыла, ари ахыԥхьаӡара акыр иеиҳауп ҵыԥх аиԥш зеиԥшу аамҭазы иарбаз ахыԥхьаӡара аасҭа. Убри аан аминистр иҳәеит, акоронавирус инамаданы иалагалаз аԥкрақәа ирыбзоураны аҩныҵҟатәи атуризм акыр ишазҳаз. Ҿырԥшыс иааигеит сынтәа апансионат ауадҳараҿы рыԥсы шыршьыз 1500-ҩык, ҵыԥх акыр иеиҵаны, 735-ҩык ҳтәыла ауааԥсыра. Аԥсны атуризм аминистр дызлахәу апресс-конференциа шәыдаагалоит иахьатәи ҳапрограммаҿы. Жьҭаарамза 28 рзы ихацыркын Жәларбжьаратәи анаука-практикатә онлайн-конференциа «Аԥеиԥш: ҳаамҭазтәи апедагогика иактуалтәу апроблемақәа атеориеи апрактикеи» атемала. Уи еиҿкаан Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аԥшьгарала. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны, иара убас Урыстәыла аҵара ааӡаратә процесс знапы алаку специалистцәа ажәахәқәа ҟарҵеит. Онлайн-конференциа актәи амш иазкуп ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Акоронавирустә ҿкы адунеи иалаҵәо иалагеижьҭеи аԥсҭазаараҿы зҽызыԥсахыз рацәахеит, иаагозар аҵара процесс еиҿкаара знапы иану рҿаԥхьа иқәгылеит даҽа дҵақәак. Арҵараҿы лассы-лассы хархәара роуа иалагеит атехнологиа ҿыцқәа. Лымкаала уи атәы иазааҭгылеит онлайн-конференциа алахәылацәа. Ҿырԥшыгас иааҳгап иаарту, зымҽхак ҭбаау онлайн-курсқәа. Адунеи ахьынӡанаӡааӡо шә-миллионк иреиҳауп ауааԥсыра зхы иазырхәо убарҭ рҩыза акурсқәа. Иҵегьы иаҳнарбоит, иаҳҳәап, иахьатәи ҳконференциагьы Zoom аплатформала, убри аҩыза алшара ҳамоуп ҳаицәажәарц. Ҿырԥшыгас иҵегьы иаазгоит Урыстәыла иҭрыжьыз аплатформа «Моё просвещение». Уажә ааигәа иаҳзаарышьҭып Урыстәылантәи ашәҟәы. Ҳара ҳҭахызар, иаҳарҭоит убри аҩыза азин, дара рсистема ҳхы иаҳархәарц. Убас ажәа акарантин аамҭазы аелектронтә библиотека ҳзаадыртуеит, убрахь ҳҭаларц, ашәҟәқәа ҭаҳгарц ҳара иаҳҭаху. Насгьы ажәа ааигәа иаҳзаҟарҵеит аплатформа ЮНИСЕФ, иахьӡуп Moodle, уигьы ҳазыԥшуп, иалаҳгалар ҳҭахуп. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа иазгәеиҭеит ҳтәылаҿы аҵара асистема онлайн аформат шьаҭас аҭара дшақәшаҳаҭым, аха ишьақәгылаз аҭагылазаашьа инамаданы уи цхыраагӡак аҳасабала ахархәара шхымԥадатәиу. 21-тәи ашәышықәс ҳҭагылоуп, убри аамҭазы уҵаратә процесс аанукылар азин умаӡам, ԥхьаҟа уцар уҭахызар. Убри азы ҳашкол аҿы, ҳуниверситет аҿы, ҳхәыҷбаҳчаҿы исҭахуп убри аҩыза аҟазшьа роурц, есымша аҵара рҵаларц рҭаххарц, агәаҳәара роурц. Аҳәара ҟасҵоит иахьа сыбжьы заҳауа, абарҭ азҵаарақәа шәазхәыцырц, нас шәа шәгәаанагара саҳар сҭахын. Иарбану зегь иреиҳау ахықәкы ҳара иҳамоу иахьатәи аамҭазы? Дазусҭада иахьа иаҳааӡо? Иарбан баҩхатәроу иааҳарԥшуа иахьа ҳарҵаҩцәа рҿы? Ҳара ҳхаҭа иааҳарԥшуома ҳҵаратә процесс аҿы? Ҳхы аус адаҳулома? Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи, иара убас Урыстәылатәи аҵара-ааӡаратә процесс знапы алаку аспециалистцәа ҳаамҭазы актуалра змоу ажәахәқәа ҟарҵеит. В практике подтвердят, да, вот этот тезис, что ребёнок мало мотивирован на учёбу. Не потому, что ему неинтересно, не потому, что вы даёте какой-то материал очень сложный, да. Не в этом дело. Если раньше мы учились, и мы точно понимали, что мы пришли в школу для получения знаний, и не ставили под сомнение те знания, которые нам давал учитель, то сейчас это становится вот такой очень важной проблемой, да, то есть ребёнок ищет знания где-то на стороне. Онлайн-конференциа мҩаԥысуан аплатформа Zoom ахархәарала. Агәаҳәара змаз зегьы ирыман алшара аимадара иацклаԥшларц, ҳтәыла аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра иатәу YouTube аканал аҿы ишиашоу ицо аефир ала. Ас еиԥш иҟоу анаука-практикатә онлайн-конференциақәа иаԥырҵоит алшара Аԥсны аҵара асистемазы хәарҭара злоу азнеишьақәа ралкаареи урҭ аԥхьаҟа апрактикаҿы рхархәареи рзы ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Абри аҩыза аконференциақәа хымԥадатәиуп иахьатәи ҳҭагылазаашьаҿы. Избанзар, араҵәҟьа даара ихатәрақәоу аҵарауаа, апедагогикатә наукақәа ркандидатцәа, иара убас аҵарадырра знапы алаку Урыстәылатәи аусуцәа, аҵарауаа алахәуп, урҭ ҳарҿыԥшны иҳарҳәо ҳадаҳгала, ҳара иҳахәаша ҳадаҳгалап ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Избанзар, иахьатәи ҳҭагылазаашьа даҽакала иҳазырҽеиӡом. Адунеи зегь аҿы иҟоу ҳҽақәыршәаны убас ҳхы мҩаԥаҳгалароуп ҳаргьы. Иара убас аԥсуа бызшәа амш азгәаҭара инамаданы онлайн-конференциа ахыркәшамҭаз имҩаԥган адиктант. Уи агәаҳәара змаз зегьы рҽаладырхәырц рылшон. Актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа згаз аҳаҭыртә бӷьыцқәеи аҳамҭақәеи ранашьан. Жәларбжьаратәи онлайн-конференциа аусура мҩаԥыслоит жьҭаара 28 инаркны 30-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Паҷ Барцыц. Паҷ Харитон-иԥа 70-тәи ашықәсқәа рылагамҭазы ақыҭанхамҩа азҵаарақәа рзы Аԥснытәи обком акомҿар реидгыла инструкторс дыҟан. Анаҩс аиҿкааратә ҟәша напхгаҩыс, иара убас акомҿар реидгыла актәи амаӡаныҟәгаҩыс. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Паҷ Барцыц ақыҭанхамҩазы апартиа обком амаӡаныҟәгаҩыс аус иуан. Анаҩс абнанхамҩа аминистрс дыҟан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь Паҷ Барцыц аминистрцәа реилазаара ақыҭанхамҩатә ҟәша анапхгара аиҭон. 2004 шықәса рзы ҩаԥхьа изанааҭ ахь дхынҳәуеит, аҳәынҭқарратә абнатә нхамҩаҿы нџьнырс аус иуан. Паҷ Барцыц иџьабаақәа рзы ианашьоуп абнанхамҩа аусхкаҿы зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ ҳаракы. Уи наӡаӡа бзиала ҳәа иарҳәарц инеит иара дыздыруаз, аус ицзухьаз, изааигәаз ауаа. Аԥхьаӡа иргыланы аҳәынҭқар иазԥҵо акомиссиа ахьӡала иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит аҭынхацәа, ауацәа, иҟоу аҭагылазаашьа еилкааны, ас иахьымҩаԥыжәгаз инаскьагара. Ҳара ҳганахьала, иаԥҵоу акомиссиа ахьӡала иашәаҳҳәар ҳҭахуп, иахьатәи аамҭа азыҳәан имҩаԥысуа ахҭыс инақәыршәан Паҷ Харитон-иԥа инеиҵыхны имҩаԥгашаз уаҩын, уаҳа наҭахӡамкәа ишаҟаз ишымҩаԥаҳгац Аԥсны ишаҟалац, аха иахьа иҭагылоу аамҭа азыҳәан абас иҟоуп. Паҷ Харитон-иԥа сара иахьынӡасгәалашәо, Очамчыра аус, нас, арайком апартиа ахьӡала аус аҳәынҭқар анышьақәгылоз, аҩаӡарақәа рацәаӡаны измаз, ахадарақәа ззиуаз, уажә сара ҿырԥшыс издыруа Очамчыра араион ихьӡ уажәраанӡагьы ргәаҿы иԥханы иахьаанхаз хышықәса инеиҳаны убра аус ииуаз инақәыршәан, уажәраанӡагьы дыргәалашәоит ауаҩы ламыс, аиаша иазныҟәоз, азакәани аԥсуареи еимаԥганы абас аԥхьа иргылан, зхы иазырхәаны иахьа абас имҩаԥызгоз уаҩын, зыжәлар рзымаҵ зуаз. Аԥсны аџьабаа зызбахьаз, уаҩык иаҳасабала аӡәы деиԥшымкәа иара ахатә ҟазшьа иманы, ақьиара злаз, ацқьара злаз, аибашьра ашьҭахьтәи, уаанӡатәи Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахьтәи аҭаарых иааӡаз аҵеицәа дыруаӡәкуп. Аԥсны акоммунисттә партиа ахаҭарнакцәа рыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз апартиа алахәыла Паҷ Барцыц иҭаацәа. Адышшылараҿы иазгәаҭоуп Паҷ Барцыц зус здыруаз, ҭакԥхықәрала иназыгӡоз иҟамзаара ажәлар рзы ишцәыӡ ду. Аҟәатәи аӡыканал излаанацҳауа ала, имҩаԥысуа аремонттә усурақәа инарымаданы, уаха 24 сааҭ инаркны, уаҵәы ахәылбыҽха 20 сааҭ рҟынӡа ақалақь зегьы ӡыда иаанхоит. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, аԥшьашаҽны Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, аха ақәа леиӡом, уахынла 9-14, ҽынла 21-26 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынҵа аҟәандара 20 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.